مستمرة حتى تعود الأحد الله. طفل في الشارع في الحارة أدعونا أحجارا شيخ يتضرع من بلادي ما في حل إلا نطرد. Şimdi programımız başlayacak. Programımızı kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim ile açacağız. Kur'an-ı Kerim okumaları için Sayın Emin Bulut hocamızı buraya davet ediyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsallezî إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم. Kur'an-ı Kerim kıraatlerinden ötürü Emin Bulut hocamıza teşekkür ediyoruz.